បាទអនុញ្ញាតគោរពជម្រាបសួរដល់ពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះផងដែរខ្ញុំនឹងមានវីដេអូថ្មីដើម្បីចែកមលែកពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាឲ្យយល់កាន់តែច្បាស់អំពីរបៀបរៀបថ្លាពងមាន់នៅរដូវក្តៅបាទអញ្ចឹងកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងចូលទៅដល់ធានបទយើងថ្ងៃហ្នឹងតែម្ដងដើម្បីចែកមលែកជូនបងប្អូនយើងបាទកាលណាបងប្អូនរៀបបែបនេះ គឺទី1ចំណេញខ្លាពងមាន់ទី2យើងត្រូវទៅនឹងស្ថានភាពរដូវកាលក្តៅពេលដែលអាកាសធាតុក្តៅខ្លាំងក៏ចម្រិតយើងអត់មានបញ្ហាដែរបាទព្រោះឥឡូវនេះចាប់ដើមក្តៅហើយបងប្អូនណានៅពាក់កណ្ដាលខែ1ថ្ងៃនេះទី15បាទយើងរៀបសបុកបែបនេះបានអញ្ចឹងយើងមើលទៅឲ្យគ្នាតើសបុករដូវប្រាំងយើងរៀបមិន ខ្ញុំនឹងលំអិតឲ្យបងប្អូនរៀបកើតហើយខ្ញុំនឹងជម្រាបថានៅក្នុងមួយស្មាតបតយើងរៀបអស់ប្រមាណសន្លឹកអស់ប្រមាណគីឡូបាទអញ្ចឹងការរៀបនេះយើងចំណាយអស់220ម្ភៃសន្លឹកបាទ220ម្ភៃសន្លឹកថ្លាពងមាន់នេះបងប្អូននេះណាអញ្ចឹងសបុកចរិតដែលយើងរៀបចងបែបនេះគឺអស់ 220 ស្លឹកហើយយើងចែកជាគីឡូបាទចែកជាគីឡូយើងអស់ 17 គីឡូក្រាមមកត្រង់នេះបងប្អូនណាមួយត្រង់ស្មាតបតរៀបបែបនេះចំណេញបាទរៀបសម្រាប់រដូវក្តៅចំណេញទី1ចំណេញអស់តែ 220 ស្លឹកទី2បើយើងចែកជាគីឡូអស់ត្រឹមតែ 17 គីឡូទេបាទអញ្ចឹង យើងទៅមើលដំណើរការនៃការរៀបបន្តិចថាតើកូនខ្ញុំគាត់រៀបបែបណាកូនខ្ញុំអាយុ 7 ឆ្នាំតែគាត់អាចរៀបបានតែគាត់រៀបបែបណាតោះយើងទៅមើលទាំងអស់គ្នាបងប្អូនណាបាទតើបងប្អូនតើឥឡូវយើងមកដល់ហើយដល់កន្លែងកូនខ្ញុំគាត់រៀបជាមួយគាត់រៀបបែបណាបាទថ្លាពងមាន់នេះគាត់រៀបកាប់មួយផ្ងារមួយអញ្ចឹង អូនឲ្យថ្លាពងមាន់6នេះបងប្អូនមើលថ្លាពងមាន់យើងនេះមានជ្រុងដែលខ្ញុំកាន់នេះជ្រុងដែលខ្ញុំកាន់នេះវាមានឆែកពីរនេះបងប្អូននេះឆែកឡើងនេះហើយខាងគៀតស្មើអញ្ចឹងអាកន្លែងស្មើអាកន្លែងស្មើនេះបងប្អូនត្រូវដាក់មកជួរវាគឺស្មើទាំងអស់នេះខាងនេះស្មើខាងនេះមានឆែកពីរបាទ រួចហើយយើងទៅមើលការរៀបរបស់កូនខ្ញុំគាត់រៀបមិនបាទអញ្ចឹងយើងមើលទាំងអស់គ្នាណាបងប្អូនណាបាទជ្រុងនេះបាទជ្រុងនេះជ្រុងមួយជ្រុងគឺយើងដាក់ស្មើទាំងអស់មួយជ្រុងទៀតគឺយើងដាក់ខាងឆែកឆែកពីរដែលខ្ញុំឲ្យមើលមិញបងប្អូនណាយើងរៀបឲ្យត្រូវបងប្អូនណាបានចងទៅអត់លបូតបាទ អញ្ចឹងសុំថយក្រោយទីសិនពីព្រោះអានេះការរៀបចងខ្សែអូនគួចខ្សែប៉ៃឲ្យបងឲ្យយាយតាអ៊ំពូមីងមើលបន្តិចមកវ៉ប៉ៃពីតសៃនៅដៃកូនខ្ញុំនេះចាំមើលគាត់បាទឈរឡើងគាត់បាទចាំមើលគាត់គួចគាត់ត្រឹមបាទគាត់ច្បូតមក យកពីតសៃបងប្អូនណាបាទយកវ៉ប៉ៃពីតសៃហើយយើងត្រឹមវាបត់ជី2បាទគាត់បត់បាទគាត់ច្បូតឲ្យស្មើហើយគាត់ច្បត់វាទាញវាច្បត់ហើយវាបត់ឡើងណាគាត់គួចចូលនេះឡើងហ្នឹងបាទវាគាត់គួចចូលនេះបាទក្មេងអាយុ 7 ឆ្នាំ 8 ឆ្នាំក៏គាត់ធ្វើបានដែរបាទយើងគួចចូលគ្នាហើយយើងគួញវាឲ្យជាប់ បាទអង្គួនវាជាប់ហើយយើងញែកវាឲ្យចេញ4ដសៃបាទញែកបាទដល់ពេលគាត់ញែកបានជា4ហើយបានយើងចាប់ផ្ដើមដាក់ថ្លាពងមាន់បិឈោពីលើអញ្ចឹងយើងបែរមកមើលថ្លាពងមាន់វិញខ្សែយើងយល់ណាធ្វើប៉ុណ្ណឹងយកវ៉ប៉ៃពី2ដសៃណាហើយក្នុងកពស់ថ្លាពងមាន់ដែលយើងរៀបនេះស្មើនឹង22ស្លឹកបងប្អូនណាបាទថ្លាពងមាន់22ស្លឹក លមមវ៉ប៉ៃប៉ុណ្ណឹងដាក់បាន22ស្លឹកបាទ
Ta, anh chẳng nhóm nhóm bà chị em xa tiết. Vì miên khai chạy. Nhiệt, nhóm nhóm lợi bà chị hai bà chị tiết. Nhóm châu chất cho bà, nhóm ọt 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 thơ ấy cho bào lấy. Bà nhóm chong chạy lên chút bóng phôn dơ. Đài cột mình toàn cho bà. Rồi cột nè cho bà hai. Cô mình ấy đấy, tại bóng phôn dơ. Đài cột nè thơ mây. Chẳng nè, bóng phôn thơ bóng ngón khá nè xa mà. Mà khang tiết miên chạy. Ok, ta, dự chạp đám. Chân dân đã à mùi ngá à mùi cạp nè một bộ khởi ní ní khang chạy à ngá ngá khang rồi lâu lang lơ à rồi lâu mới lang lơ mùi tiết à khang chạy cái đá đặt một khang chạy tại cạp bà ngá ngá mùi cạp mùi khởi nhé cạp tới khang này cơm mẹ khởi một bộ khởi nhé bà chân mùi tiết nga mùi tiết do à khang chạy mà đặt khang chạy từ đài nè chạy pi nè ba ok đặt máu anh đi nga khởi nhớ mong muốn ba và to pi ban mà pay pi sờ lạc hai khăn ông mà chung đi bong ôn nhớ do b mũi đặt pi lớn b ní đặt pi lớn từ ấy ba nè còn nhầm vô máu b đặt pi lớn vậy và bê cắt mà thông chiên thà bông ngon tịnh máu phơi cà tròn và dân vô cái túi xé mà khang muối và dân vô vì mà tròn vậy một phần nè tròn vì cho cái nè ok tròn là bê nắng đam bê cùng áo vì là hai thà bông ngon chứ một phần nào mình tròn ban thế mình đặt bê nắng ban hết mình đã có hơi tới bọn phụ nữ tại khi nhóm tôi lột đã bây giờ mọi hai thà phụ ngon bây giờ dân rất vô bài này tới ôn chạp sai phí tiền mà và vậy nhé bọn phụ nè bà cứ bài nâng chân dân cho mà tăng rất mà tăng đáy bà đã bây giờ mọi người rút rút sọp sọp cả là thà phụ ngon chân nhóm sẽ không thà bọn phụ ngon dân đừng dùng bà cặp mũi nghe mùi cặp mũi nghe mùi là hốt đo mà pay pi sạc bà tập dân tập mới không trung pay đại dân liệp châu hai dân phơ ấy môn nâng dân liệp công chỉ đặt ở chành tập bà dân dân liệp bài nít chân anh lối chân anh thạc với cá chân anh sầm bọc hơi lươn tiệt bà liệp bàn lớn một con đấy bà hay chân cáo cứ nhóm đặt phật bị bạt trùng miền này nhóm cò cò mà ất rồi có cò lại bàn có pu chạp pi mà tắc lang tư là bông con đấy bà lấy nơi không trùng này cứ miến pu chừng rất mà cả chọc môn đừng dân liệt pu chừng rất dân tứ ba chân này con mòn sần nè bông con này bà che chân này con mòn nhóm ba ở đó mà con tràn đang thế tại con quạt đủ ỏi mà con tràn và chân này con món admin cân admin ấy để bọn con á và càng như class rule cũng thôi ở lùm bạc mạch cân đi con chừng rất vì ai từng trụ vì ai từng kê bàn hơi và nhưng mà đại cân đi Việt Nam group Việt Nam nhưng mà đại cân đi nên khi chân này con món protein mà phay từ mà phay mùi là bọn con á và chân dương bạc ở shop tây trung thường ôn chuyện bạc thế con và dương dương ba cột ba chứ ok anh ấy cái hai ba rồi cột ba cho dương ba ở mòn xí một phần đấy ba ở shop tây trung dương ba cầm ao đo mà côn chan chả cá ấy trâm cả la côn chan chả cá bà này mu là hết để dương thưa bài đi vì pro tha côn chả rất khá viêm vẩy ba viro viro tha chả này viro snow tức ấy khang lơ ở toàn khơi thế chẳng phải để dân bài miền là bài là phong mòn nơi bị lờ nắng miền là bài crop chân này pin chẳng thôi ở con chờ đặt dân vì miền chân này cục lại chẳng nhom thôi bài này tờ pi đòn thế và to mà tiết con chờ đặt nhau nhom nắng chập đá mà riệp snow chân này snow tật châu thầy bà ok chẳng dân và to cho mùi khía bài chạy ở cả lá còn bà chẳng nhom bài chạy cả lá con chan chỉ cả thế và chẳng nơi rồi đây khá đại ní nhóm ọt bàn kral bê bì lơ tì bọn phụ ná bọn phụ khơi như video nơi rồi đây thì chạy nhóm kral bê thêm bì lơ tại rồi đây khá đại ní bà chạy hai bà chạy tiết ọt miên kral tì cứ cho hò thay mà đó bà còn đặt bạp nâng hết cứ chùm hò
bạn chẳng dừng dừng thưa ca liệt phụ chẳng rạch bọn bọn á con chẳng rạch nó nhộp hai trăm đọc phía rồi chứ bọn bọn tay nhóm liệt tục ở hai rồi mà rồi phía rồi vì nó nhộp ọ bạn chẳng ca liệt con chẳng rạch cái chọc phụ đại bọn bọn thay tôm nơi rồi đây thì chế ai đọc giúp bạn nhô nơi rồi đây cái đáy bọn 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 giúp bạn nhô bà vì ở đây tôi là ca thiệt đại bọn bọn á bà dân dân liệt bà này dân khơi côn trở ra chập đàm trình hỡi bà à qua so so nấy miền này tha vía vía tơ tái tay nhua một con phần đợt mờ nấy bà vi nhua chân từ bóng cứ qua so so một con bà chẳng vi tô mùi ni chun từ đó bóng con từ ở khnía đài tay tài chơi chất mơ được tam đan đam bay trong ban tin được hoa cua chỉ mùi càng chậm trở ra chúng sờ bọc ní phải chạy hay chạy tiệt tha sờ bọc dơ rìp sầm ráp ở đây khá đai và ní côn chỉ ra đại mong côn này khởi nhé tập đam nhòa chân mà này và thì xò xò mong côn đấy và ai ấy nhòa xò hơi vì pro pui ní nhầm đặt tập vào mùi màu thế nhầm mà đặt đọc pin đọc màu ấy nhầm đặt mê pô nó tập vào mùi màu thì nè mong côn khởi nhé nè chân màu ấy và mình tu tiếp mà nhầm về tu tiếp nhầm về ở smart đam bay côn chỉ ra châu từ nơi không sờ bọc bạn chẳng chỉ riêng tới đó bằng phụ đại miền cầu bầm non trong bằng cao đã chi và cam cả đôi chi trên trăm trường rất ai cho nó chủng nâu nơi kia bằng thám bằng phụ ai tệ to một nhóm bạc to tam rồi dạ lấy tù sạp rồi có tam telegram của bạn đấy đại miền nơi chủng nâu chứ hơi mình chia ca sạc xa nhóm lùm ất chiêng nơi không YouTube đọc đòn vì pro nhóm miền Việt Âu nhóm miền Ai Cập Sa bị YouTube xem tiếc đã bị phá đảo ao bom phun đại châu được không thể liên hai bom phun số thay liên ở lùi tế hai bom phun có ở chậm này phê không cam ở điểm store đấy vì pro giờ liên tam online này cứ cho bạc lo mà rồi phi rồi ở liên chăm bom phun su tì ở bom phun su mấy bên này tham ai còn đại chậm không chúng mình lấy thay dương miên concept dương miên bọc phí sao bọn riêng ở bọn ôn đăng môn chú bánh hà thân ác riêng bọn nhóm bát nâng chạp đa âm vẹn tì đọc bi nơi không khai mùi nì lấy nì bạn đọc nẹ chiêng ấy đôi chiếc đọc bầm bay nẹ ấy chẳng bọn ôn đại miên bầm non chẳng riêng đòi mình bọn prạc hai riêng đòi miên tùm nu khó trời miên cao bởi phía cho bác lo bọn ôn không miên xùm nu có bọn ôn ai dô đài ở trăm chu pành hà trăm hai chu pành hà ban tới xuống xem mà đang chờ đặt bom pháo ngoài hơi bà chẳng phải che chun bom pháo đấy ở miền Việt Âu mùi na đại khen nhom bằng che thang khen nhom bằng riên dọc lui thì tệ tôn ngã chiêu cam chờ đặt chẳng chỉ trong cái sông có rụp chun po bom pháo được ở khnhi sau cuộc hiệp đó hơi chập đa bằng cao đại chiêu cam nơi tia rốt chum nâu sai xong bằng thám đã bay chui lực tôi chỉ vào phía trong cửa xa dân đảm bây phía rùa riêng trong cửa xa dân có đôi chỉ ca chui dân cùng nôn nâng thôi ấy bọn ôn dân tại ở khía rùa đời và cọp đời sụp hẹp bằng cô nâng xa nam nhìn nhầm xông cửa rụt lý xông chung bộ bọn ôn sắp phía lọ phong đài.